YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Хун хадуб тӀаде рахъинарулила дуниялалъул майданалде абулеб буго. Ближний Восток бугеб рахъалде абулеб хаз, абскиса алъаразда. Гьанже гӀаршалъул майданалда абулеб, гӀаршалъул гуреб, гӀарасат майдан ккола гьеб. Гьенисан кин рачунеб рекӀунищила, лъелгойищила, гӀодосанищила. Яги малаикзабаз щвезарулелищила. ГӀатӀида баян бокьила. БитӀун буго гьазул. Нуха жакъа Шураби Анжели ине кканани, умумул нилъер рилълъан хъвалел рукӀана. Жакъа нилъер машинал рекӀун гӀолечӀо, вертолетал къваригӀун буго. Жеги самолетал къваригӀун буго, хехлъи гӀолеб гьечӀо. Нуха тунелги къамун тӀалижалъе. Доба гӀарасат майданалда балагье, цо нилъеда гьадинаб жо бичӀчӀизе ккола. Жакъа дуниялалъул рокъоб, дуниялалъул рокъоб гьаб дуниял буго. Гьаб дуниялда бугебщинаб чӀаголъи гьаб ракьалъул составалъ бижараб жо буго. Гьаб ракьалъул буго состав: ракьги, лъимги, гьаваги, цӀаги. Щивав чиясда жаниб буго ракьалъул состав. Батани чӀаголъи доба цинги моцӀалда тӀад, моцӀалъул состав букӀуна дозул. Батани доба Марсалда тӀад чӀаголъи, доб Марсалъул состав букӀуна дозул. Щиб бакӀалда лъелъ бугеб жоялъул лъел букӀуна состав. Гьанже жакъа нилъер дуниял хвараб мехалда, къиямасеб къоги чӀараб мехалъ гурищ? Дуниял хвана, къиямасеб къоги чӀана, нилъ хабалъа тӀаде рахъуна. Кинаб составалда? Гьаб ракьалъул составалда гуро, ракь ана, дуниялги лъугӀана, гьалда къиямасеб къоги чӀана, гьалъул расчёт. Нилъ махӀшаралда рахъуна, дуниялалъул рокъоб нилъеца гьабураб тӀагӀат-гӀибадат, Аллагьасул диналъул нилъер рекӀелъ хӀасуллъаралъун бугеб тӀабигӀаталда, динияб тӀабигӀаталда, динияб гӀамалалда, динияб гӀамал гьелъул сипаталда, гьелъул сураталда рахъуна тӀаде. Гьеб ккола рухӀанияб сипат-сурат. Жакъа малаикасул нилъеда гьаб ракьалъул гурелъул состав, доб буго рухӀанияб жо, бихьулареб жо, батулареб жо, доб ккола латӀифияб жо, ккола тонкий жо. Дуца 100 цинги увеличительный зеркалалъул гьоркьоса балагьаниги, нилъеда малаик вихьуларо. Доб буго рухӀаниял жал. Ругел жал чурхдул руго, латӀифиял, рухӀаниял, нураниял жал руго дол. Жакъа нилъер я алжан букӀуна руссунеб бакӀ, я жужахӀ букӀуна. Алжанги буго нуранияб жо, жужахӀги буго цинги зулманияб жо. Мунагьазул цинги гъамас жужахӀ буго, динияб рухӀаниялъун бугеб бацӀцӀадаб гӀамалалъул руссунеб бакӀ гъамас алжан буго. Цинги алжаналъул чӀаголъи даима букӀуна, хвел букӀунаро, жужахӀалъулги даима букӀуна. Дова махӀшаралда хабалъа рахъинги, гӀарас майданалда данделъиги, добаса цинги сират, мизан, цинги гӀамалал цӀайги, сират бахинги, алжан-жужахӀалде инги, гьеб кинабниги жо буго нилъер рухӀанияб, динияб гӀамалалъул сипат-сураталда букӀине бугеб. Нилъер рухӀанияб чӀаголъи букӀуна, къаркъала черх букӀуна нилъер динияб гӀамалалъул сипаталда, сураталда. Цинги гьенир рилълъанхъи сират нилъеца бахуна кин? Цояз пирхулеб пиригӀан хех, цогидаз бекерулеб ччугӀан хех, жакъарго машинабаз гӀадин, цогидаз рекерун, цогидаз рилълъанхъун, цогидаз цинги чахьада хъурщун, цогидаз цинги хӀетӀе чӀарчӀараб къотӀу жанир рортун. Кин? Дуниялалъул рокъоб нилъеца гьабуралъун бугеб, гӀумруялда жаниб гьабураб тӀагӀат-гӀибадат рухӀаниялъун бугеб рацӀцӀалъиялъул къадаралда. Доба цинги машинабиги самолеталги рукӀунаро. Доба цинги кинабниги жо букӀине буго рухӀанияб, динияб. Доба бихьулеб гӀакъуба-къварилъиги, цинги доба бугеб цинги жужахӀги, жужахӀалъул гӀазабги, нилъер мунагьал рикӀкӀун, мунагьал рихьун букӀине буго, зулму бихьун, зулму рикӀкӀун букӀине буго. Нилъее щолеб алжанги, алжаналъул нигӀматалги, Аллагь вихьиги, нилъеда Аллагь лъаялъул къадаралда, Аллагьасул диналда гӀамал гьабиялъул къадаралда, гьабураб гӀамалалъул нилъее щвараб цинги хӀасил, рацӀцӀалъиялъул къадаралда букӀине буго. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.